Сэ Урыху нэхърэ нэхъыфӏу слъагъу мы дунейм псы теткъым. Ауэ Урыху пызощӏ Тэрч, Урыху пызощӏыр Лабэ, Урыху пызощӏыр Инжыджышхуэ. Ауэ дауэ щытми, сэ Урыхупс семыфамэ, псы сефакъым. Сэ Урыхупс зыхэзмыдзамэ, згъэпскӏакъым. Иджы а Урыхур зищӏысыр пщӏэркъым уэ. Урыхупс и псэ хэлът Нало Заур. Зы псалъэ жиӏамэ, етӏуанэр Урыхут. Дэри Налом теухуа ди къэтыныр Урыху и даущ макъкӏэ щӏыдодзэ. Аракъэ-тӏэ, пкъыр псэхми, псэм псэхугъуэ здигъуэтам егъэзэж. Нало Заур и гугъу пщӏыныр гугъуу зыгуэрщ. Ауэ ди тхьэмадэр къызэралъхурэ илъэс бгъущӏ щрикъу махуэм ар фӏыкӏэ дигу къэдгъэкӏыжыныр, и щӏэиныр къэтпщытэжыныр ди хъуэпсапӏэу мы къэтыныр гъэхьэзырыным зетпщытащ. Цӏыху гуащӏафӏэм и къарур лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ щиунэтӏ къохъу. Арт Заури ищӏар. Заур и лэжьыгъэм пэжыр жыпӏэу щытмэ, лъэныкъуэ куэд къызэщӏеубыдэр. Ауэ сэ жысӏэну сызыхуейращи, сэ зы лъэныкъуэр къехъулӏауэ, зы лъэныкъуэр къемыхъулӏауэ ауэдэу жыпӏэ хъунукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Заур зыпэрыхьа лэжьыгъэр сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи къехъулӏэу игъэзащӏэу щыта. Абы щыхьэт тохъуэ псалъэм папщӏэ нобэ мис дэ ди лъэпкъым Заур и фӏыгъэкӏэ иӏэ хъуа тхылъ къомыр. Адыгэ уэрэдхэмрэ макъамэхэмрэ жыхуиӏэр сэ ар щагъэхьэзырым щыгъуэ Заур икъукӏэ къалэнышхуэ и пщэ дэлъу ар зыгъэхьэзыра гупым яхэта. Иджы а тхылъым мыдрейхэм къащхьэщыкӏыу зэрыщытар дапхуэдэу жыпӏэу щытмэ, япэрауэ уэрэд къэсыхункӏэ нотэр щӏыгъужат. Уэрэд къэсыхункӏэ и псалъэр къэхьат, абы нэмыщӏкӏэ уэрэд къэсыхункӏэ урысыбзэкӏэ зэдзэкӏыжауэ щытт. Нэхъыбэм деж а уэрэдхэм теухуауэ комментарий гуэрхэри щӏыгъужауэ сэ, мис апхуэдэу тхылъыр зэгъэпэща хъуауэ щыта. Народные песни и инструментальные наигрыши адыгов жыхуиӏэр жиӏащ, гупышхуэ дыхъуу тщӏащ, жиӏащ ар. Мис ар къызэхъулӏауэ, а гупым къыдэхъулӏауэ къызолъытэ, жиӏащ. Ауэ иджы Гъут Ӏэдэм и тхыгъэ зы махуэ зыщӏыпӏэ дей сыщыхуэзати, апхуэдэу жеӏэ. А тхылъым и къызэхуахьэса псор зэгъэзэхуэн хуейтэӏэ, абы псалъэ хуэтхын хуейтэӏэ. Ар апхуэдизкӏэ Нало Заур къехъулӏащи, жи, монографие хуэптх хъунущ ар абы зэрыхузэфӏэкӏам теухуауэ. Къыбгурыӏуэрэ? Иджы Налом хуэдэу жиӏэжт, Щӏэныгъэхэмкӏэ Урысей Академием ӏуэрыӏуатэмкӏэ совет иӏэу щытащ. Арати, а тхылъыр, томих мэхъу а тхылъыр. А тхылъым щыщу томищыр къыщыдэкӏара си гугъэт. А советыр зэхуэсри хэплъэри, Алыхь, Алыхь, мыпхуэдэ лэжьыгъэ дэ игъащӏэм тлъэгъуакъым жыхуаӏэ щӏыкӏэу-щэ, мыхьэр вгъэгушхуэну, фӏыщӏэ яхуэфщӏыну дыхуейт, мыпхуэдэ лэжьыгъэ дунейм темытауэ къэхъуащ, жари. Арщхьэкӏэ къэрал саугъэт Къэбэрдей-Балъкъэрым иту щытар литературэм и лъэныкъуэкӏэ къыхуагъэфэщэфакъым. Ауэ араӏым нэхъыщхьэр. Къыхуамыгъэфэщараӏым нэхъыщхьэр. Заури жеӏэ ар, араӏым жи нэхъыщхьэр. Нэхъыщхьэр мис а кӏуэдыжынкӏэ хъунур зэхуахьэсыжу дыщэ пхъуантэ зэрыдалъхьэжара. Дыщэ пхъуантэ щыжыпӏэм де егъэлеяуэ тӏу къащохъу, ауэ къэрал къэс мис иӏэщ пэжӏэ дыщэ куэд иӏэщ гъэтӏылъауэ. Хэт нэхъыбэ игъэтӏылъыфми, Ар и къэкӏуэным нэхъ темышынэн хуей хуэдэу и экономикэр абы къихъумэну аращ къызэралъытэр. Мис апхуэдабзэу лъэпкъ къэс езым и псэм беягъ гуэр къегъэщӏ. Мис ар зэхуахьэсыжщ, зэрагъэзэхуэжщ. Томих ящӏри дыщэ пхъуантэм далъхьэжащи, лӏэщӏыгъуэ дэкӏми, лӏэщӏыгъуитӏ дэкӏми, зыгуэр абы хуэныкъуэхъуу щытым здэӏэбэн иӏэщ. Блыщӏ гъэхэм Заур зыхуигъэувыжауэ щыта къалэнышхуэ ди литературэм зиужьын папщӏэкӏэ ӏуэрыӏуатэм иӏа мыхьэнэр къихутэну. Заур а зэлэжьыну лэжьыгъэм нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэри къихутэн хуей хъуа. Псалъэм папщӏэ, Мис а Бахъсэн узэщӏакӏуэхэм сыт хуэдэ мыхьэнэ яӏэт абыхэм я усыгъэхэм ди литературэм зиужьынымкӏэ. Заур дауикӏ архивхэм щӏэлъ тхыгъэхэм, сэ сщӏэ ӏэрытххэм, мыдэкӏэ. къуажэ-къуажэкӏэ къызэхикӏухьурэ сыт хуэдэ усыгъэ я ӏэдакъэ къыщӏэкӏауэ щытми, Мис а зи гугъу тщӏы бахъсэн узэщӏакӏуэхэм, абыхэм сыт хуэдэ тхыгъэ я ӏэдакъэ къыщӏэкӏами, ахэр псори дэтхэнэм хэт, дэтхэнэр ейми, ахэр зэхигъэкӏыу, ахэр къихуту, ауэдэ зы лъэныкъуэкӏэ а лэжьыгъэр иригъэкӏуэкӏа. Абы етӏуанэу къыхигъэщар а си интервью дыдэм дей хэтщ, ар етӏуанэу къыхигъэщар Бахъсэн узэщӏакӏуэхэм я щэнгъасэ жыхуиӏэращ. Дым зэдэзэкъуэмрэ Цӏагъуэ Нурийрэ къыдагъэкӏын щӏадзауэ щытащ Адыгэ макъ жери. Минрэ щибгъурэ пщыкӏубл гъэм, революцэм и пэкӏэ. Ауэ Налом жиӏэ пщӏэрэ? Сэ абы щыгъуэм зы бэлыхь сыхагъэтати, жи. Революцэм и пэкӏэ дэ алфавит ӏуэху зыгуэрым зэрихуэу ди лъэпкъым къыхэкӏауи, дэ газет къыдэдгъэкӏыфу щытауи, зыми зыхихыну хуейтэкъым, жиӏа. Арати, сэ зыхуэсхьэсыфам и нэхъыбэр хадзауэ, урысыбзэкӏэ иныкъуэхэри зэздзэкӏын хуей хъуауэ, сытми тхылъыр ӏыхьитӏу зэхэту къыдэкӏауэ щытащ. Сабий щэнгъасэ жыхуиӏэр сэ. Ар а тхылъыр езыр къапщту сабий цӏыкӏу зекӏуагъащӏэ, зыгуэр къызыгурыӏуэу щӏэзыдза дунейм зэхэщӏыкӏ гуэр зиӏэ хъуа сабийм къыщыщӏэбдзу къыдэкӏуэтеихункӏэ абы ирибгъасэ хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы щызэхуэхьэса ди адыгэ ӏуэрыӏуатэм и хъугъуэфӏыгъуэ сабийм и ныбжьым хуэгъэзауэ щыӏэ псэурикӏ. Мыдкӏэ сабийхэм щэ зэуэ жысӏэти, сеупщӏти, сыт яхуэптхам нэхъ уэ нэхъ уигу дыхьэжрэ жысӏэти, сабий щэнгъасэ жиӏэт. Икӏи пэжщ ар. А сабий щэнгъасэр а зэманым ар къыщыдэкӏам щыгъуэ яхузэрымыгъэгъуэту, сабий садым щылажьэ жыпӏэми, пэщӏэдзэ классхэм адыгэбзэкӏэ щезыгъаджэ жыпӏэми, ӏэмал зимыӏэу ирагъэджэн хуейуэ къэралым къищта тхылъыр зрагъэтӏылъэкӏрэ абыкӏэ урокыр ягъакӏуэу щыта. Сэ фӏы дыдэу сощӏэ ар. Егъэджакӏуэ си ныбжьэгъухэщи. Агънокъуэ Лашэ жыхуэтӏэ, Сыжажэ Къылъшыкъуэ, Абазэ Къамбот, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис ахэр я усыгъэхэр зэхуихьэсыжу, абыхэм щхьэж дэтхэнэ иусами, мис ахэр къихутурэ, иужьу къыдэкӏа джэгуакӏуэхэм теухуа тхылъыр ауэдэу тха хъуа. А тхылъым аркъудейкъым зытеухуар, атӏэ а джэгуакӏуэр езыр дауэдэу щытами нэхъ пасэхэм, сыт хуэдэ щытыкӏэ яӏами, сыт хуэдэ усэкӏэ яӏами, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, джэгуакӏуэм и дуней псор а тхылъым къыщыӏуэта хъуа. Уэлей джэгуакӏуэхэм теухуауэ ищӏа лэжьыгъэр псом нэхърэ нэхъ нэхъ къехъулӏауэ собжым икӏи итӏанэ езым ищӏа лэжьыгъэ къудейраӏым мыбы. къигъэна лэжьыгъэу убж хъунур. Абдежым абы ар и щӏыбагъым къыдэт, псалъэм щхьэкӏэ мо Къардэнгъущӏым Заур и щӏыбагъым сытым дей къыдэта. Ар къиӏэту, ар сытым дей нэхъыжьу япэ иригъэту, япэ иригъэщу ар абы зэрыдиӏыгъыу щытар сощӏэ. Абыкӏэ иджы джэгуакӏуэм мыхьэнэуэ иӏэр абыкӏи и пщӏэри къиӏэтыжауэ жыпӏэ хъунущ, абы щытым аитӏур тандем хуэдэу мыхъуауэ щытам. Зырамыку и закъуэкӏэ Зырамыку ищӏахэри лъэкӏыну къыщӏэкӏынтэкъым. Заур езым культурэм теухуауэ, джэгуакӏуэхэм теухуауэ итха тхылъри ауэдэу наӏуэ хъуну къыщӏэкӏынтэкъым. Адыгэм жеӏэ, бзэр хабзэм и бзыпхъэщ, жи. Адыгэбзэр гъэпсауэ, адыгэ псэлъэкӏэ, адыгэ гупсысэкӏэр умыщӏэмэ, а тхылъым итыр къыбгурымыӏуэнри хэтщ. Урысыбзэкӏэщ ар зэрытхар, ауэ абы и гупсысэ хэтыр адыгэ гупсысэкӏэщ икӏи гъэпсыкӏэщ. Ар къыбгурымыӏуэмэ, егъэлеяуэ гугъу уехьынущ. Абы хэт псор къыпхуэгъэпсэуэлъэну жыпӏэмэ, пцӏы сыупсынкъым, псори къыпхуэгъэпсэуэлъэнукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нобэрей псэукӏэм тӏэкӏунитӏэ хэмызэгъэн куэд хэтщ. Мыкӏэ Къэзанокъуэ Жэбагъыи жиӏауэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ, жи. Зэманым нобэ дыдекӏуурэ нобэрей махуэм дэ дыкъэсащ. Гугъу ехьи тлъэгъуащ, хабзэр зыгъэкӏуэдыфыни тлъэгъуащ, ауэ ди хабзэм купщӏэ имыӏэу щытамэ, Ди хабзэм зыгуэркӏэ мы дунейм къыщымызэгъыну е мы дунейм къыщымыпсэуэлъэну щытамэ, къэсынутэкъым. Аращи, а тхылъыр сэ бзыпхъэу собж. Ауэдэхэм хуеджэмэ, ухуеджэмэ, ар зэбгъащӏэмэ, уи гупсысэкӏэми зихъуэжынущ, нэхъ адыгэ гупсысэкӏэ уиӏэу хъунущи, сэ сызыхуэкӏуар аращ. Нобэ тхылъыр къыщысакӏэ. абы дэ дыщеджэфкӏэ, мы гъащӏэм къыхэтхьэжын хуейуэ собж сэ ар. Ахэм я щхьэ илъыр тхылъым иралъхьа, дэ а тхылъым илъыр ди щхьэ къихьу, ди ӏэ, ди лъэ, ди бзэкӏэ дгъэзэщӏэн хуейуэращ ноби. Дауикӏ, а тхылъыр сэбэпщ, а тхылъыр къытхуэщхьэпэнущ. Мис мы тхылъыр, Адыгэ псалъэ гъэпсахэр жыхуиӏэр. Мыр зи щӏэныгъэ къриубыдэу мыбы хуэныкъуэм дежкӏэ, ар тхакӏуэ, усакӏуэ ирехъу, щӏэныгъэлӏ ирехъу, адыгэбзэр фӏыуэ зылъагъу ирехъу, мыбы мы щӏэныгъэлӏым хилъхьар къызыгурыӏуэн Тхьэм дищӏ. Иужь дыдэ итха лэжьыгъэхэм щыщу мис мы мы тхылъыр Налохэ я тхыдэр зэрытыр, мис мыбы фӏэкӏа имыщӏауэ щытамэ, зыри нэгъуэщӏ щӏэныгъи, художественнэ литератури хэмыӏэбу мы фӏэкӏа имытхами, мыбы уеджэныр, мыр езыр дэнэ утыкуи иплъхьэ хъуну, лъэпкъ тхылъ зэрыптхыжын сэфэтыр къуигъащӏу, а къупхъэр къуигъащӏу мыр апхуэдэу зэхэлъхьащи. Пэж, мыбы и лэжьыгъэ псори сэ зэрызыхыу а ӏуэрыӏуатэм теухуауэ абы статья жыпӏэми сэ сщӏэрэ хэзыгъэгъуазэ ӏыхьэ хуэдэу щитӏхэм щӏигъу, щищхэм щӏигъу лэжьыгъэм мис ауэдэу итхауэ къыщӏэкӏын. Заур сымэ мыхъуауэ щытамэ, нобэ мис иджысту тхылъу къыдэдгъэкӏ, мис ауи нарт эпосри, сэ сщӏэрэ мыдрей къуажыхьи, псалъэжьи, уэрэдхэри си фӏэщ хъутэкъым ди зэманым къэсыну. Плӏыщӏ гъэхэм мес Шортэн Аскербий сымэ Шортэн Аскербий я унафэщӏу а лъэхъэнэм зауэ нэужь илъэсхэм къыщӏадзэу къуажэ-къуажэхэр къызэхакӏухьу. Пэж, Заур тӏэкӏу нэхъ иужьщ абы тхущӏ гъэхэм нэхъ гъусэ щахуэхъуар, ауэ иджысту ауэрэ архивым, ди институтым и архивым ущыхэплъэм деж гу лъыботэ. ӏыхьэшхуэ, мыхьэнэ зиӏэ ӏыхьэшхуэ итхыжауэ Заур ейуэ зэрыхэлъым. Ауэ абы гъэщӏэгъуэну хэлъращи, псалъэм папщӏэ, мис а зи гугъу тщӏы псалъэжьхэр теухуауэ, е сэ сщӏэ къуажыхьхэр къэтщтэнкӏи а къуажыхьхэм теухуауэ. Языныкъуэхэм деж къызэрыгуэкӏыу сэ а къуажыхь къудейр ятхыжамэ, Заур фӏэгъэщӏэгъуэну а къыжезыӏэжым къуажыхь дыгъэджэгу жиӏэти, модрей жызыӏэжымикӏ иӏэ-тӏэ жаӏэти, ар кассетэм тету тхауэра. Модэ къуажэ узот, модэ къуажэ узот жаӏэу пасэ, нэхъ пасэм а къуажыхь зэрыджэгуу щытар дыдэр тригъэтхэжауэ адэхэм урохьэлӏэ. Мы дунейм зы культурикӏ, зы щӏэныгъикӏ, зы ӏэщӏагъи теткъым сэ гъукӏэ ӏэщӏагъэм хуэдэу слъэгъуа. Сэ зы щӏэныгъэ гуэрикӏ, щӏэныгъэм теухуа ӏэщӏагъэ гуэри пэсщӏыркъым цӏыху ӏэпщэкӏэ лажьэм и лэжьыгъэм. Мы дуней псор зыгъэдунейр а цӏыхур зыгъашхэ ӏэпщитӏра. Сэ ӏэпщитӏым пэсщӏ зыри щыӏэкъым. Сэ иджыри зыгуэрым и гугъу сщӏыну сыхуейт. Мис мы тхылъым мыр мыр икӏи иужь дыдэ Заур зэлэжьыжахэм щыщщ, ауэ Къру закъуэр псоми дощӏэж. Къру закъуэр и фӏэщыгъэцӏэу новеллэхэр щызэхуэхьэса тхылъ щӏыхуфэ цӏыкӏур, мис мыуэдэ, мис мыуэдэфэр иӏэу ари сиӏэжщ. Мис ар адыгэбзэкӏэ еджэхэм, псом хуэмыдэу егъэджакӏуэхэр зэӏэпахыу еджэу щыта блыщӏ гъэхэм. Арати, Заури тӏэкӏу нэхъ сымаджэ къэхъуауэ, дунейм ехыжыным зы илъэс фӏэкӏ къэмынэжауэ, зэрысымаджэри слъагъуу, Сыт хуэдэ тхылът нэхъ уи нэ къызыхуикӏыр? жари еупщӏа къыдэбгъэкӏыжыну. Иджы абы къыдэмыкӏауэ нобэми щылъу зытхух мэхъу ӏэрытххэр. Къру закъуэр, жиӏа. Иджы уи нэгу щӏэгъыхьэ. Къру закъуэ адэ псоми тщӏэ къру закъуэм и къыдэгъэкӏыгъуэщӏэм Заринэ елэжьыну сыхуейщ, жиӏа. Сэ ар щызэхэсхам щыгъуэ щхьэж езым и зыгуэру хелъагъуэ и лэжьыгъэр, и насыпыр. Сэ сщӏэрэ, сэ си насып къикӏауэ къысщыхъуа. Икӏи зы илъэс ныкъуэкӏэ селэжьа мыбы. Сыт щхьа жыпӏэмэ, Заур мыгъуэр хуейтэкъым япэрей къыдэкӏыгъуэм техуэ дыдэу щытыну. Мыбы тхыгъэщӏэхэр хигъэхьа, химыгъэхьау, къимыгъэхьэзырау зыгуэри щылъти, кхъа жысӏа мыри хэдгъэгъэхьэ. Арати, зыхуехьэс папкэри, мис Къру закъуэ новеллэхэр жиӏэу ӏыхьитӏу папкэр къызет, ар къэщыпын хуейт, ар зэгъэзэхуэн хуейт. Абы зы мазитху, илъэс ныкъуэ хуэдиз ихьащ икӏи мыр дунейм къыщытехьам щыгъуэ Тыркум щыщ Адэжэ Бюлент уоцӏыху, абы и мылъкукӏэ къыдэкӏауэ щытащ. Мыдкӏэ ӏутӏыж Мэжид тхылъыр зэбгрыгъэкӏынымкӏи хъарзынэу дэӏэпыкъуэгъу хъуащ. Езыми ӏэрыхьэжри, Нусэрэ езы тхакӏуэмрэ мыр яӏэщӏэлъауэ, яӏэрыхьауэ щытащ. Заур и усыгъэхэр нэхъ цӏыкӏу, сабийхэм нэхъ цӏыкӏу дыдэм деж къыщыщӏэдзауэ, псалъэм папщӏэ, сабий садым кӏуэхэм деж къыщыщӏэдзауэ, епщыкӏузанэ классыр къэзыуххэм я программэм хэту апхуэдэу къогъуэгурыкӏуэр. Иджы ар хуэдэу щӏыщытыр сыт жыпӏэмэ, дауикӏ, Заур япэрауэ и ӏэзагъым ар къыхэкӏа усэным хуэӏэижьу, тхэным хуэӏэижьу зэрыщытым къыхэкӏыу. Ауэ абы и мызакъуэу усэр хъун папщӏэ а сабий ар зыхуэгъэзам абы и дуней тетыкӏэр, абы и гурыщӏэ, абы и гум щыщӏэ псор, абы ар зэгупсыс псор къыбгурыӏуэн хуейти, Сэ сызэреплъымкӏэ, Заур ар къыгурыӏуэу, ар зыхищӏыкӏыу, уеблэмэ сыт щыгъуи а и сабиигъуэр игу илъу екӏуэкӏауэ къысщохъур. Зы усэ закъуэ, мис а си анэм и псэ, си адэм и бзэ жыхуиӏэ усэ къудейм фӏэкӏа хэмытами, ар икъукӏэ гупсысэ куукӏэ гъэнщӏауэ, Адыгэбзэр игъэбзэрабзэу ар зэриусыфамкӏэ арикӏ зэфӏэкӏышхуэу къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сабийм къыгурыӏуэу, ауэ гупсысэ куукӏэ гъэнщӏауэ зэрыщытыр. Культурэшхуэ зиӏэ цӏыхура ищӏ псори нэгъэсауэ зыщӏыфыр. Дэ адыгэ культурэр къэтӏэтыну, адыгэм культурэ куу яхэтлъхьэну дегупсысыркъым абы. Дэ дызэгупсысыр экономикэр дгъэӏэпхъуэну, къэтӏэтынура. Экономикэр къыпхуэӏэтынукъым уи культурэр къэмыӏэтауэ щытмэ. Ар хэти зэхихыну сыхуейт, сэ сыхуейт ар псори абы егупсысыну. Заур и гъащӏитӏ къигъэщӏауэ жыпӏэну сэркӏэ. Политикэ ӏуэхум хыхьэн ипэкӏэ-щэ, а хасэм и тхьэмадэ хъун ипэкӏэ Заур зэрыщытамрэ, хасэм иужькӏэ Заур зэрыщытамрэ си дежкӏэ ар Зауритӏ мэхъу. Ар нэгъуэщӏ Заур, нэгъуэщӏ Заурин хуейт, ауэ нэгъуэщӏ Заур щхьэкӏэ Заур зихъуэжыфынутэкъыми, и хьэлкӏэ зихъуэжыфынутэкъым, и щэнкӏэ зихъуэжыфынутэкъыми, Мо цӏыху къабзэ, хьэл-щэн дахэ зыхэлъ цӏыху щыпкъэр политикэм ухэту цӏыху лантӏэу щытын хуей, Заур лантӏэтэкъым, пэжщ. Абы къыхэкӏыу цӏыху куэдми ягу иримыхьу, цӏыху куэдми япэщӏэувэфу ауэдэу екъуу щыта. Абы къыхэкӏыу цӏыху куэдми Заур абы хыхьэн хуейкъым жыӏэу жаӏэнкӏэ мэхъур, ауэ абы ар хэмыхьауэ щытам, ар абы хэмытауэ щытам къыпхуэмыгъэшу, лъэгуажьэмыщхь пхуэмыщӏу мо лӏы щыпкъэ культурэшхуэ зыбгъэдэлъ и гъащӏэр И гъащӏэр дауэ зэры гуманизм жыпӏэн, гуманизм, европейскэ гуманизм ӏуэхугъуэкӏэ гъэпса гъащӏэр, ауэдэ щӏыбагъ зиӏэ цӏыхур ауэдэу уи пашэн жыхуэпӏэр куэд и уасэти, абы ипкъ иткӏэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ екӏуэкӏами, абы и гъэпсыкӏэ хъури, абы и лэжьэкӏэ хъури а абы темыкӏыу, абы тету ауэдэу иригъэкӏуэкӏа. Заур езыр гукъабзэ-щхьэ къабзэу зэрыщытам ипкъ иткӏэ а зэманым а политикэм хыхьа иужькӏэ, хасэм и тхьэмадэ хъуа иужькӏэ ауэдэ зыгуэр абдежым мыхъуауэ щытам. Къэбэрдейр дызэрыкӏуэну лъагъуэр иджыри ӏупщӏ зэрыхъунури тщӏэтэкъым. Заур ауэдэу ауэдэхэм ди Тхьэм къует ауэдэ щымыӏэн уи гугъэу къохъу, къоунэху зэгуэр. Куэдрэ урохьэлӏэ, иджыпстуи жаӏэ ар. Ар тхакӏуэщ, ар усакӏуэщ. Абы политикэм и ӏуэху хэлъым, жаӏэу. Фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт, Нало Заур и тхыгъэхэм феджамэ, зэгуэр и псэлъэкӏэр зэхэфхамэ. Ар еплӏанэ къартым, къатым тесу тхэуэ стӏолым бгъэдэсу, цӏыхубэр мо къалэ утыкум деж щызэхуэсауэ зыгуэрхэм иригузавэу, зыгуэрхэм тепсэлъыхьу. Акъыл зиӏэм, щӏэныгъэ зиӏэм хузэфӏэкӏын хуей, псор хузэфӏэкӏа абы. Сэ къызгурымыӏуэу хэлъыр зы закъуэщ. и хьэлым теухуауэ. Апхуэдиз щабагърэ гупцӏэнагърэ цӏыху цӏыхугъэрэ зыхэлъар политикэм зэрыхыхьэфар. Ар къызгурыӏуакъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, политикэм ухэтын щхьэкӏэ ткӏиягъ пхэлъын хуейщ, ӏуитӏ-бзитӏу ущытын хуейщ. Зыгуэр къэбгъэпцӏэфу, зы щӏыпӏэ дей нэгъуэщӏ зыгуэру зыпщӏу, сэ Заур фэрыщӏу, игу имылъ жиӏэу, езым и псэ здэмыкӏуэмкӏэ зигъэшауэ сэ зэи срихьэлӏакъым. Нтӏэ илъэс пщыкӏутхум зыгуэр урихьэлӏэн хуейтэӏэ, зэпымыууэ ущызэкӏэлъыкӏуэкӏэ. Сэ слъэгъуар ар политикэм хэмытыжущ. Итӏанэми, Апхуэдиз адыгэм щхьа зыщӏа лӏым зигъэгусауэ зыгуэр игу къеуэу сэ къыжьэдэкӏыу зэхэсхакъым. Бгъущӏ гъэхэм политикэм щӏыхэтар и щхьэ ӏуэхутэкъым. Щӏыхэтар и лъэпкърат. Мыткӏэ Абхъазым зауэр къыщыхъейри, И хузэфӏэкӏ къимыгъанэу, иужькӏэ зауэр иуха нэужькӏэ лъэпкъитӏыр зэбгъэдигъэтын щхьэкӏэ, абы илэжьамрэ, абы жиӏамрэ, абы хузэфӏэкӏамрэ дэ ноби къыдгурыӏуэнукъым. Адыгэм туп мэракӏуэр зыми паубыду щытаӏым. Абы теухуауэ рассказ сиӏэщ сэ а Къру закъуэм иту. Хьэлэмэт а Мэракӏуэм мэракӏуэр жыг насыпыфӏэщ, жари арат. Мэракӏуэр нэхъыбэм яшхыхукӏэ нэхъ насыпышхуэ къыдокӏуэ, жаӏэу щыта. Апхуэдэу ягъэлъапӏэ. Дауэ Нало Заур и фэеплъыр зэрыщӏэдгъэбыдэнур? Сыт хуэтщӏэжыфыну жызори? Дэ хуэтщӏэфынуращи, деджэфын, ди сабийхэм едгъэцӏыхуфын и уси, нэгъуэщӏ тхыгъэ кӏэщӏи, и таурыхъи зэрыжаӏэу. Ауэ къэралым сыт хуищӏэфынур? Музей хуищӏыфыну? Нэгъуэщӏ зыгуэр уэрамхэм я цӏэ фӏищыну? Музей къапщтэу щытми, музейм щӏэплъхьэ хъун иӏэу апхуэдэ цӏыхущ ар. Ухъуапсэу щытмэ, ущӏэхъуапсэ щӏэмыхъунур сыт? Езыр апхуэдизу зыщӏэхъуэпсу щыта унэ цӏыкӏу Урыху ӏуфэ ӏупщӏыхьу, ар цӏыху кӏуапӏэ, щӏалэгъуалэ кӏуапӏэ, щхьэ пщӏы мыхъурэ, адыгэбзэр нэхъ куу щаджу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэм, псалъэм папщӏэ, а гъукӏэным, сурэт щӏыным, нэгъуэщӏ зыгуэрхэми сабийр хуэбгъасэу, Щхьэ пщӏы мыхъурэ? Ауэ дэ жытӏын хуейщи жыдоӏэ, къэралыр къэралу щытын щхьэкӏэ цӏыхушхуэ иӏэу щытым игъэлъэпӏэн хуейщи, ар къэрал ӏуэхущ. Бахъсэн узэщӏакӏуэхэм я щэнгъасэ жыхуиӏэ тхылъым кърахыжауэ ирагъэувэн хуэмейуэ. Абдей идеологиера а унафэр ауэдэу зыкъутар. А тхылъым кърахыжар езым иӏыжащ абы. Ар хэгъэувэжауэ къыдэгъэкӏыжатэмэ, уасэ зимыӏэт. Щӏэныгъэмкӏэ министерствэм и пщэрылъ хуэдэу щытщ ар къыдэгъэкӏыныр. Сщӏэкъым яӏэщӏэхужами, ящыгъупщэжами, ауэ мис мы илъэсыр зы щхьэусыгъуэ хъунут ар къыдэбгъэкӏыжыну. Сурэтхьэри хьэзыру, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий си гугъэщ елэжьар сурэтхьэм. Нтӏэ ар къыдэгъэкӏын хуейуэ щытщ. Мыдкӏэ Адыгэ Мюнхгаузенхэр жери гушыӏэхэр щызэхуэхьэса и ӏэрытхыр. Абы нэмыщӏи сэ псоми сыщыгъуазэщ, ахэр дискым телъуи яӏэщ, я унагъуэми яӏэщ, модкӏэ щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтми. къэнау ӏэрытххэр щӏэлъщ. Адыгэбзэкӏэ еджэ иджыри щыӏэщ, иджыри щыӏэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ хэхауэ Налом и архив, Налом и институт жыпӏэн, Налом и музей жыпӏэн. Мис апхуэдэ иӏэну хуэфащэу сэ къызолъытэ. Заур зэгуэр сеупщӏат, мис а илъэс блыщӏ хъуауэ дыщызэпсэлъарат ар, интервью къыщеӏысхауэ щытарат. Сыт уи хъуэпсапӏэ, Заур, жысӏэри сеупщӏати, Урыху ӏуфэ ӏуту зы унэ жиӏауэ щытар. Псэкӏэ къыздэхъуу зы цӏыхубз абы щӏэсу жери къызжиӏауэ щытар. Иджы абы щыгъуэм и щхьэгъусэ, и бынитӏым я анэ и щхьэгъусэр дунейм ехыжат, Нусэ иджыри къишатэкъым. Ауэдэ зы пӏалъэ иӏащ абы, пӏалъэ хьэлъэщ ар цӏыхухъум дежкӏэ. Мис ауэдэу жиӏауэ щытащ. Иджы а Нусэ жыхуэсӏэми тӏэкӏу и гугъу сщӏынут. Нусэ Жыгунхэ япхъущ, Арщыдан къуажэ щыщщ. Заур абырэ куэд щӏауэ зэрыцӏыхут. Заур шыпхъу хъарзынэ иӏащ Къарэ жери, игъащӏэ лъандэрэ Налшык къалэ адыгэбзэрэ литературэ щригъэджу ауэдэу псэуащ ар. Иджы а Къарэм мо щыр зэныбжьэгъут, мо Нусэри псори зэрыцӏыхуу Нусэ библиотекэм, лъэпкъ библиотекэм щылажьэу щытащ, и гъащӏэ псом абы щылэжьащ. Сытми зэрыцӏыхуа сытащ. Къарэм жиӏащ жиӏам мыпхуэдэу, Э, музейти театрти жыфӏэу фыдэтыну. Фызэгъусэу фыпсэун хуейщ фэ мы къэнэжа гъащӏэм, жери. Жыпӏэр зиӏысыр сыт Нусэм адыгэ цӏыхубзым зэуэ мыст ищӏынт. Арщхьэкӏэ Нусэ жиӏэт, Сфӏэгуэныхь хъуащ, жиӏэт а цӏыхухъур. И зэфӏэкӏыр дэпӏыгъын хуейт, и унагъуэ тыншыпӏэ къыхузэбгъэпэщын хуейт щхьэгъусэ щимыӏэжкӏэ. Абы трищӏыхьри, зэгъусэу здэпсэуащ ахэр илъэс пщыкӏутӏкӏэ. Сэ куэдрэ сихьащ абы я унагъуэм. Дэ ди лъэпкъым Заур щэ и уасэу сэ къыдитауэ къыщӏэкӏынти, апхуэдэу щӏыжыпӏэ хъун щхьэусыгъуи щыӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы ищӏар, абы хузэфӏэкӏар зылӏ къарукӏэ пхузэфӏэкӏын жыхуэпӏэр ар щхьэм къитӏасэкъым. Хасэм ипэкӏэщ Заур сэ щысцӏыхуари, абы щыгъуэм адыгэм, псом хуэмыдэу Къэбэрдейм я духовный лидеру жыпӏэ хъунут ар. Заур езыр энциклопедическэу щӏэныгъэ иӏэт, живописым хищӏыкӏыу, музыкэм хищӏыкӏыу. Литературэ, поэзие, философиеми щымымэхъашу. Абы къыщынэмыщӏауэ, езыр фольклорым и ӏуэху зрихуэт зыгуэрти, щӏэ фольклор ӏуэхугъуэти, а фольклорым теухуауэ фӏыуэ зэрыхищӏыкӏым ипкъ иткӏэ Лъэпкъ ӏуэхугъуэмрэ искусствэ, культурэ зыгуэрымрэ зыпыщӏауэ аитӏур зэрызэпкърытын хуейр, зэрызэхэлъын хуейр, зэрызэхэпщауэ щытын хуей ӏуэхугъуэми фӏыуэ щыгъуазэ хуэдэу къекӏуэкӏт. Заур сэ срихьэлӏакъым, мо цӏыхум сыхуэзэну сыхуейкъым, мор къыщӏэвмыгъэхьэ, мор къыстохьэлъэ жиӏэу. Щӏэныгъэ хуейуэ, чэнджэщ хуейуэ. къыбгъэдэсыну хуейуэ, зыгуэр къепсалъэмэ е къыхуиӏуэхуу щытмэ, хуэзэу щытащ. Ар политикэм теухуауэ ирехъу, ар тхыгъэ щӏын хуейм теухуауэ ирехъу, зэи щэ мыр щӏэн хуейщ жиӏэу абыкӏэ щигъэтыжаӏым. Абы щӏэн хуеймэ, ищӏэрт. Ар ӏуэхум нигъэст, ӏуэхур и кӏэм нигъэсу, ар тхылъу ди пащхьэ кърилъхьэу ауэдэу зэрыщытар. Мы щӏэныгъэлӏыр мыр схузэфӏэкӏащи, Адэкӏэ сывгъафӏэ, сыфлъытэ, жиӏэу тӏысыжахэм ящыщкъым. Зы, зы егъэлеиныгъэ хэмылъу жысӏэнщи, псэухукӏэ лэжьа цӏыхущ. Нетӏэ сыт жысӏа, куэд зэтехуэу хэлъащ жысӏа, и псэмрэ, и бзэмрэ, и щӏэныгъэмрэ, и зэфӏэкӏымрэ. Иджы ар псори щӏыхузэфӏэкӏар абы лэжьакӏуэшхуэти ара. Зэи сэ срихьэлӏакъым Нало Заур адыгагъэ хэмылъу. И псалъэм цӏыхуфӏыгъэ къыхэмыщу, цӏыхугъэ и псалъэм къыхэмыщу. Заур псом нэхърэ нэхъ лъапӏэу сэ дэслъэгъуар адыгэм я жыӏэкӏэу сэ нэхъыщӏэм лъакъуэ ядишрэ нэхъыжьым щхьэ ядигуэшу жыхуиӏэм хуэдэу Нэхъыщӏэр игъэгушхуэу, нэхъыжьым пщӏэ хуищӏу, хабзэм сыт щыгъуи зэрытетын яужь иту, ауэдэу си нэгу къыщӏохьэж Заур. Щӏалэгъуалэр егъэджэн хуейщ, щӏалэгъуалэм щӏэныгъэ етын хуейщ. Ар зэпымычу жиӏэт. Къызэрыбгурыӏуэщи, щӏэблэм бзэр егъэщӏэн хуейщ, щӏэблэм бзэр егъэщӏэн хуейщ. Абы щхьэкӏэщ абы а сабий щэнгъасэри нэгъуэщӏ куэдри щӏищӏари езым. Ауэ хэкум теухуауэт абы куэд зэрыжиӏэр. Хэкур тхъумэн хуейщ, хэкур дгъэбыдэн хуейщ. Хэкум ис цӏыхур зыхуей хуэгъэзэн хуейщ. Мис ар зэпымычу жиӏэу щыта. Итӏанэ, илъэс блыщӏ щыхъуам щыгъуэ езым и зы усэ гуэрым хуэдэу итхат абы. Илъэс блыщӏыр къэзгъэщӏами, срикъуакъым, си Тхьэ. Гъащӏэр хьэпсэу къэбгъэщӏами, зызгъэнщӏакъым, си Тхьэ. Сыту ӏэфӏу зэхэпщӏа мы ди гъащӏэ дыджыр, жиӏэу. Иджы еплъыт абы дыджрэ ӏэфӏу зэхищӏар пэж дыдэу ныкъуэ-ныкъуэу щыту пӏэрэ жыпӏэу ауэдэщ. Ауэ дыджри тригъэкӏуакъым, ӏэфӏри тригъэкӏуакъым. Гъащӏэм езым иӏэ хабзэм тету кӏуащ а Заур. Хьэлу сэ схужыӏэнкъым ар, ауэ пкърыт жысӏэнт ар. Заур пкърыт. Абы къыдалъхуауэ къыщӏэкӏынщ ар. Щӏэныгъэ. Ар хьэлу убж нэужькӏэ щӏэныгъэ. Щӏэныгъэм къыбгъэдэкӏыу псалъэт. Гупсысэм бгъэдэкӏыу псалъэт. Мыпӏащӏэу гупсысэм бгъэдэкӏыу зэрыщӏегъуэжын псалъэ жимыӏэу, щыщӏегъуэжын ӏуэхугъуэ имыщӏу, лъэпкъым теухуауэ и гупсысэри, и гъащӏэри, и псалъэри, и щӏэныгъэри абы теухуауэ. Ауэ и щӏэныгъэрэ мы дуней псом щӏэныгъэу щыӏэхэм къыхифыкӏ, къыхишхыкӏ ӏуэхугъуэу ауэдэу щыту, ауэдэт Заури и щхьэр, и щхьэмрэ и псэмрэ тыхь ищӏауэра сэркӏэ. Тыхь ищӏауэра. Нало Заур Къардэнгъущӏ Зырамыку ещхьу пэгъу пэнтыхь жыхуаӏэм хуэдэу жылэм диӏащ. Ноби диӏэщ. Ди тхьэмадэр куэдкӏэ къытхуэхъуапсэт, куэдкӏэ къытщыгугът. Уигу фӏы зыщӏхэм ящыщщ Налом и джэгуакӏуэм и институт жыхуиӏэ тхылъым итыр Нэхущ Тимур хуэдэ щӏалэхэм къызэрагъэпсэуэлъэжыр. Ауэ куэдкӏэ ди дадэжь и жыӏэ дытокӏ. Илъэсих ипэ Къаныкъуэ Заринэ Къру закъуэ тхылъыр къызиту сызэреджэрэ Заур и зы новеллэ сигу ихужкъым, Жыг хъурсанэ жыхуиӏэр. Абы мыпхуэдэу хэтщ. Псатхьэм мы фи хэкур къыщӏигъэщӏар жэнэт ищӏыну арат. Ауэ фи лъэпкъыр, адыгэкӏэ зэджэр, къигъэщӏа нэужь къыфхэплъэжри, дахагъэрэ узыншагъэрэ, лӏыгъэрэ цӏыхугъэрэ лэжьыгъэрэ акъылкӏэ къыфпэхъун щимылъагъум, жэнэтыр нэгъуэщӏыпӏэ ихьри, мы лъахэ телъыджэр фэ къывитащ. Аргуэру къыфкӏэлъыплъри, итӏани егупсысащ. Хьэуа къабзагъэкӏи, псы ӏэфӏыгъэкӏи, щӏым и пшэрагъкӏи зи хуэдэ щымыӏэ хэкум ис лъэпкъым хуэфэщэн бзэи иӏэпхъэщ, жиӏэри, адыгэбзэр къыфӏурилъхьащ, дунейм цӏыхуу тетыр къывэхъуапсэу. Ауэ къыфкӏэлъыплъыжщ, фигъэунэхущ аби, фи хьэуа къабзэри фымыгъэлъапӏэу, фи псы ӏэфӏри фымыхъумэу, фи щӏыгулъ пшэрми фыщымысхьу, фи бзэ шэрыуэри зэвмыпэсыжу гу щылъитэм, зыкъыфхуигъэгусэри, хьэршым кӏуэжащ. Нобикӏ Псатхьэр хьэршым щыӏэщ. Ауэ къру закъуэм къыщигъэзэжкӏэ, Псатхьи и пащхьэ емыкӏуу щытщӏар дгъэзэкӏуэжрэ къытхуегъэгъэзэжам арат.